كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Сагӏалера урокехь вайна цхьа дош деира. Агърор аьлла. Агърор. Агърор гӀиррун жамӀ ду. Иза неопытный бохург ду, неопытный. Пропустить дина вай. Так, кхидӀа юьйшу вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Уьш бу уьш олуш берш. للذين اتقوا бохуш, цуьнан продолжение ю. Уьш бу уьш олуш берш: я хӀай тхан Дела, оха баккъалла ийман диллина, тхо тешна, тхуна гечде ахь тхан къиношна, тхо ларде ахь, وقنا, тхо ларде ахь жоьжахатин Ӏазапах. أي هؤلاء الذين أعد الله لهم جنات النعيم. ХӀара нах АллахӀа шена ниӀматен ялсаманаш кечйина йолу хӀара нах, هم المؤمنون الأبرار, дика хилла болу муъмин нах бу уьш, الذين يقولون, олуш берш: ربنا إننا آمنا بك, баккъалла, хӀай Дела, хӀай тхан Дела, тхо хьох тешна, وبكتبك ورسلك, хьан жайнашах, хьан пайхамаршах, فاغفر لنا ما اقترفناه من أوزار, ахь гечде ахь тхуна оха дина долу къинош. ونجنا برحمتك من عذاب النار, хьайн къинхетамца тхо спасти де ахь, кӀелхьардахахь жоьжахатин Ӏазапах. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. للذين اتقوا, цуьнан продолжение йолу дера доккху, мажрур деана. الصابرين, собаре хиллачу нахана, والصادقين, бакълийначарна, والقانتين, والقانتين боху охьатаьӀа, Далла хьалха охьатаьӀа нах бохург ду, والمنفقين, Делан новкъахь шен даьхни дойуш болу нах, والمستغفرين بالأسحار, Ӏуьйренашкахь АллахӀе гечдар доьхуш берш. أي الصابرين على البأساء والضراء, то есть собаре хилларш, шайна тӀе къела еачий, кхидолу гӀо деачий, والصادقين بإيمانهم وإخلاصهم في العمل لله, бакъ луьйш берш шайн ийманца, шайн ийман хиларгахь бакъ луьйш берш, шаьш деш долу хӀума Делан дуьхьа хиларгахь, ихлас шайгахь хиларехь бакъ луьйш берш, في العمل لله, то есть АллахӀан шаьш цхьаъ дечу хенахь, то есть и цу хӀуманна тӀехь бакъ луьйш берш. والقانتين, охьатаьӀаш, то есть уьш муьлш бу, أي المطيعين المواظبين على الطاعة, то есть муьтӀахь берш, даимна хуьлуш берш АллахӀан муьтӀахь, المواظب, даим цхьа хӀуманна тӀехь верг ву. والمنفقين أموالهم في سبيل الله, Делан новкъахь шайн даьхни духкуш берш, والمستغفرين ربهم في آخر الليل وقت السحر, Деле гечдар доьхуш берш тӀаьхьара буьйсан тӀаьхьенгахь, وقت السحر, сахьар ша Ӏуьйре хан хуьлуш йолу хан ю-кх иза, то есть тахӀажжуд ламаз до хан ю-кх иза. وخص الأسحار بالذكر, АллахӀа хьакъастийна именно Ӏуьйренаш хьахадарца хьакъастийна, لأنه وقت إجابة الدعاء, хӀунда аьлча и йолу дера хан хьан доӀан жоп луш йолу хан йолу дера. وخلو النفس وصفائها, ша адам ша долу хан и йолу дера, ша адама цӀена хуьлу хан и йолу дера. То есть цхьа рияъ дан стаг вац хьуна, даха Делан дуьхьа дийр ду ахь, кхин уьш дийр дац ахь оцу хенахь хӀума. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. АллахӀа тоьшалла дина, ша бен кхин Дела ца хиларца, маликаша дина иштта тоьшалла, Ӏилма долу наха дина иштта тоьшалла. أي أقام الحجج والبراهين على وحدانيته. АллахӀа дӀахӀиттийна доказательствош ша цхьаъ хиларна, فيما خلق وأبدع في هذا الكون, касательно того, что он создал в этом бытие, дуьнен тӀехь, дуьне доцург массо а меттехь. وشهد لنفسه أنه واحد أحد, цо тоьшалла дина ша цхьаъ ву аьлла, لا شريك له في خلقه وملكه, цхьа а накъост вац цуьнан, цо кхуллуш долу хӀумангахь а, цуьнан паччахьалгахь. وهذه أعظم شهادة, хӀара доккха, гуттар доккха тоьшалла ду, يشهد فيها الله وملائكته, يشهد بها аьлча дика дара хӀокхахь, يشهد بها الله, то есть хӀара гуттар доккха тоьшалла ду, уггар доккха тоьшалла ду ала мегаш ду, АллахӀа далош долу, цуьнан маликаша далош долу, وأهل العلم, Ӏилма долчу наха далош долу, على تفرده, стенна далош ду цара и ша цхьаъ хиларна, بالوحدانية والخلق, и ша цхьаъ, تفرده, ша валарна, и ша цхьаъ волуш валарна, على تفرده بالوحدانية, то есть и ша цхьаъ хиларна бохург ду, والخلق, тӀаккха цхьа хӀума кхолларгахь ша цхьаъ хилар. قائما بالقسط, иза ван волуш, дӀахӀоьттина а волуш, нийсо ларъеш. То есть АллахӀа шена тоьшалла дина, маликаша, Ӏеламнаха тоьшалла дина, и воцург кхин Дела вац аьлла, иза дӀахӀоьттина ву аьлла, нийсо ларъеш. أي مقيما للعدل, то есть бакъо дӀахӀоттош, مقيم أقام дӀахӀоттош, فيما يقسم من الآجال والأرزاق, нийса дерг дӀахӀоттош ву иза, касательно того, что он, ша къестош долу хӀума дуй, доькъуш долу хӀума Ӏожаллашкахь а, тӀаккха кхидолу рицкъашкахь а. Массарна шай-шай хан делла, массарна по-разному рицкъаш делла, тӀаккха массо а меттехь АллахӀа нийсо лелийна бохург ду иза. لا إله إلا هو العزيز الحكيم, кхин Дела вац и воцург, сийлахь волу, тӀаккха мудрый волу. أي لا معبود بحق سواه, цхьа а вац шена Ӏибадат дан بحق бакъонца سواه и воцург, ولا خالق ولا رازق غيره, кхин кхолла а, кхин рицкъ дала цхьа а вац и воцург, العزيز في ملكه, сийлахь ву иза шен паччахьалгахь, الحكيم في صنعه, ша дечу хӀумангахь хьикмате ву иза. إن الدين عند الله الإسلام, баккъалла дин Далла гергахь الإسلام, ислам дин ду. أي الدين المرضي, шех АллахӀ реза волуш волу дин, الذي لا يقبل الله غيره هو الإسلام, АллахӀа и доцург кхиниг къобалдийр доцуш долу дин, هو الإسلام, и ислам дин ду. دين خاتم الأنبياء والمرسلين, и дин тӀаьххьара волу пайхамарийн дин ду иза. كما قال سبحانه, АллахӀа ма-аллара: ومن يبتغ غير الإسلام دينا, цхьаъ валахь дезаш, ислам дин доцуш кхин дин дезаш цхьаъ валахь, فلن يقبل منه, цкъа а къобалдийр дац цуьнгара иза, وهو في الآخرة من الخاسرين, къематдийнахь, эхартахь из потерпевших убыток хир ву боху, то есть эшначарах хир ву иза. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم. Разногласиш чу ца ийгира касательно ислама, кху шайн жайна делла хилла болу нах, жуьгтий, эрмалой, шайн Ӏилма деанчул тӀаьхьа бен. То есть массо а хууш дара царна, хууш нах бахана бу уьш, цхьа керла хӀума дацара царна деанарг бохург ду иза. أي وما اختلفت اليهود والنصارى في أمر الإسلام, церан къестамаш хилла бацара, разногласиш хилла яцара жуьгташий, эрмалойший ислам хьокъехь, ونبوة محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад пайхамар хиларгахь церан къестамаш хилла бацара, إلا بعد أن علموا حقيقة الأمر, царна хиъчул тӀаьхьа бен бакъдолуш долу хьал. بما جاء في كتبهم, и муха хиъна дара, церан жайнаш чохь деана долу хӀума бахьана долуш, من صفات خاتم الأنبياء, сифаташах, элчан, Ӏалайхиссалам, сифаташах. فلم يكن كفرهم عن شبهة وخفاء, церан куфр хилла дацара цхьа сомнительный хӀума бахьана долуш, я цхьа хӀума ца девзина, خفاء, وإنما كان عن استكبار وعناد, баккъалла церан куфр хилла дара кураллера бахьана долуш, из-за упрямства. بغيا بينهم. بغي бохург ша зависть бохург ду хӀокхахь. بغيا بينهم, шайн юкъахь зависть йолу дера. И хӀун бохург ду? أي حسدا منهم للمؤمنين, цаьргахь зависть йолу дела бусулбачу нахана, حملهم عليه, иза зависть тӀе уьш бигира, حب الرئاسة والزعامة. Риаса, заӀама ши цхьа маьӀна ду, главенство, цхьа хӀума управлять дар, цхьа паччахь хилар, цхьа и маьӀна ду иза. То есть и дезар дуй, цо бигбара уьш цу хӀуманна тӀе, дӀахеца ца лиира царна. ХӀунда аьлча цара иза бусулба нах принять бича, уьш цара признать бича, элча, Ӏалайхиссалам, хьалхаваккха везара, и хьалхаваккха царна ца лаьа, цундела уьш реза бацара иза гӀуллакхана. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Мила валахь куфралла динарг, керстаналла динарг Делан аяташца, баккъала, нагахь санна иштта и валахь, цуьнан баккъала АллахӀа цуьнан расчёт сиха йийр йолуш ву. То есть цуьнгара отчёт охьайилла йолуш ву АллахӀ сиха, хӀунда аьлча дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан дукха хан яц. أي ومن يجحد بالقرآن وكلام الرحمن, Къуръанций керстаналла динарг мила валахь, فإن الله سيعذبه, АллахӀа Ӏазап лур ду цунна, وهو سبحانه سريع الحساب شديد العذاب, баккъала АллахӀ хьесап сиха деш ву, Ӏазап чӀогӀа долуш ву. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. ومن اتبعني ду хӀара, аслангахь иштта ала мегаш ду иза, Къуръан чохь иштта деана. Хьоьца уьш къийсалахь, ахь дӀаала, аса сайн юьхь охьатаӀийна АллахӀана хьалха, суна тӀаьхьа богӀучара иштта охьатаӀийна бохург ду. فإن جادلوك يا محمد, хьоьца уьш къийсалахь, في أمر الإسلام والدين, ислам динехь, فقل لهم, цаьрга дӀаала: إني عبد لله, со Делан лай ву, وقد أخلصت نفسي واستسلمت أنا وأتباعي لله رب العالمين. Ас охьатаӀийна, ас цӀандина ихласангахь, то есть сайн дегӀ, ас, со охьатаьӀа, со, суна тӀаьхьа богӀуш берш АллахӀана хьалха, لا شريك له ولا شبيه ولا نظير. Цхьа а накъост вац цунна, я терниг вац цунна боху. Шабихь, назир цхьа маьӀна ду. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. ТӀаккха ахь дӀаала, и шайн жайна делла хилла болчу нахана, тӀаккха жайнаца уммиюнаш кхин болу мушрик нах бу, жуьгтийн амале болуш биснарш. أأسلمتم, аша диллиний ислам дин тӀеэцний аша, дӀаала цаьрга. أي وقل لأهل الكتاب من اليهود والنصارى والوثنيين هل أسلمتم. Ахь дӀаала жуьгташка, амалошка, тӀаккха кхин болу мушрикашка, аша ислам дин тӀеэцний, أم أنكم مقيمون على كفركم, я шу шайн куфралла тӀехь Ӏаш ду хӀинца. فقد ظهر الحق, бакъдерг гучу ма даьлла, وسطعت أنواره وحججه, цуьнан тӀаккха серлонаш гучуевлла, وحججه, цуьнан доводаш, цуьнан кхидолу хӀуманаш гучудевлла. فإن أسلموا فقد اهتدوا, нагахь санна уьш ислам дин чу багӀахь, хьалхабевр бу уьш, нислур бу уьш. وإن تولوا, нагахь санна юхабовлахь, فإنما عليك البلاغ, хьуна тӀехь царна дӀакхачадар бен дац боху. То есть уьш юхабевллера аьлла хьуна къа хир дац, والله بصير بالعباد, АллахӀ гуш ву шен лайш. أي فإن دخلوا في دين الإسلام, нагахь санна уьш чубовлахь ислам дин чу, فقد نفعوا أنفسهم, шайна дика дийр ду цара. بخروجهم من الضلالة إلى الهدى, арабовларца тилларчуьра нийсонга, ومن الظلمة إلى النور, боданегара нуьре арабовларца. وإن أعرضوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, عن قبول الإسلام, ислам дин принять дарх, فلن يضروك شيئا, цхьана кепара хьуна цара зе дийр дац. فأنت لست مكلفا بهدايتهم, хьуна тӀедиллина дац уьш нисбар. إنما أنت رسول مكلف بتبليغ الدعوة. Баккъала хьо пайхамар ву, хьуна тӀедиллина ду بتبليغ الدعوة, даӀват дӀакхачадар. والله عالم بأحوال العباد ومجازيهم عليها, АллахӀана девзаш ду шен лайшийн хьолаш, церах, царна цо бекхам бийр бу церан хьолашка хьаьжжина. إن الذين يكفرون بآيات الله, баккъала Делан аяташца керстаналла деш берш, ويقتلون النبيين بغير حق, пайхамарш бойуш берш цхьа а бакъо йоцуш, ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس, кхин бойуш берш нийсо юьйцуш болу, нийсаниг де бохуш болу нахах болу, нах бойуш берш, فبشرهم بعذاب أليم, царна ахь кхаъ баккха ахь лазаме Ӏазапца. نزلت في اليهود, хӀара жуьгташах лаьцна деана аят ду. أي إن هؤلاء الأشقياء, хӀара декъаза нах, الذين كفروا بالقرآن, Къуръанца керстанал дина болу, وقتلوا الأنبياء بغير سبب ولا جريمة, цхьа а причина я цхьа а преступление йоцуш, пайхамарш байина болу нах, وقتلوا الدعاة إلى الله, дуӀа, даӀин жамӀ ду, тӀаккха Делан дине кхойкхуш болу нах байинарш, الذين يأمرون بالخير والعدل, нийсо е бохуш, омра деш хилла болу. لنشر دين الله, Делан дин даржадархьама, فبشرهم بالعذاب الأليم في نار الجحيم, царна кхаъ баккха ахьа лазаме Ӏазапца жоьжахатин цӀергахь. واستعمال البشارة في العذاب, бишара, то есть فبشرهم аьлла дош хӀокху даладара, Ӏазап дуьйцучехь, للتهكم والسخرية, церах издеваться деш, и цу нахах, и жуьгташах издеваться деш, аьлла ду и боху. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Уьш бу шайн Ӏамалш яйнаш бу уьш дуьненахь, эхартахь, царна гӀо дан цхьа а вац. أي بطلت أعمالهم الصالحة التي عملوها. Яйна церан Ӏамалш, дика Ӏамалш цара йина йолу, من أنواع البر والإحسان, диканаххий, разный дика Ӏамалшах. فلم يبق لها أثر, цхьа а асар ца йисна, цхьа а след йоцуш дӀайойла уьш, بل بقي لهم الخزي في الدنيا, царна диснарг сийсазалла ду хӀокху дуьнен тӀехь, واللعنة في الآخرة, Делан неӀалт ду эхартахь. وليس لهم من ينصرهم من عذاب الله, Делан Ӏазапах уьш кӀелхьарбохур болуш цхьа а вац царна. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Хьуна ца гина и нах шайна жайнах цхьа дакъа делла болу. Иза Писание шайна цхьа хӀума делла болу. يدعون إلى كتاب الله, уьш кхойкхуш бу, Делан жайнане кхойкхуш бу уьш, ليحكم بينهم, шайна юкъахь цхьа хьукам дархьама. ثم يتولى فريق منهم, церан цхьаберш юхабовлу цул тӀаьхьа, وهم معرضون, иза хӀуманна реза боцуш бу уьш. Иштта уьш ца гина хьуна боху. أي أسلوب تشويق وتعجيب من حال اليهود. ХӀокху ялийна метод ألم تر аьлла, иза хьо шовкъе веш, хьо цецволуьйтуш, иза жуьгташийн хьолах хьо цецвоккхуш, иштта метод ю хӀокху ялийнарг боху. أي ألا تعجب يا أيها الرسول, хьо цец ца волу, хӀай пайхамар, من حال اليهود, хӀокху жуьгташийн хьолах, الذين نالوا حظا وافرا من التوراة, даьккхинарш бу уьш доккха долу дакъа Тавратах. То есть Таврат ду и. يطلب منهم أن يتحاكموا إلى التوراة, цаьрга доьху шаьш суде обращаться де аьлла, то есть обратиться де аьлла доьху цаьрга Таврате, المنزلة من عند الله, Делегара доьссина долу, لتحكم بينهم, царна юкъахь цо цхьа хьукам дархьама, فيما تنازعوا فيه, шаьш къийсалуш долу хӀуманах лаьцна. ثم يعرض فريق منهم عن قبول حكم الله, юха церан цхьа тоба юхайолу Делан хьукам хьаэцарх. وهم قوم طبيعتهم الإعراض عن الحق. Уьш нах бу хьуна, церан природа ю, церан качествош ю нийсонах дӀахьовзар, والإصرار على الباطل, харцонна тӀехь совцар, сацар, и ю церан качество, церан природа. ذلك بأنهم, и хӀунда ду, и ду цара, بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. Цара олу дера, тхуна жоьжахатин цӀа хьакхалур яц цхьа кӀезиг долу дийношкахь бен. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. Уьш Ӏехийна шен динехь цара шаьш пуьчбочу юкъадаьккхина долу хӀумаш, Ӏехийна нах бу уьш боху. أي ذلك الإعراض, и юхаберзар, уьш дӀахьовзар, нийсонах дӀахьовзар, بسبب أنهم, по причине того, что أنهم زعموا أنهم أولياء الله وأحبابه. Цара утверждать дина дера шаьш Делан авлияаш ду, Делан гергара нах ду, Далла дезаш нах ду тхо боху дера. وأن النار لن تصيبهم إلا مدة يسيرة. ТӀаккха цара олу дера, что иза цӀе церан хьакхалур яц аьлла, кхетар яц аьлла, цхьа кӀезиг йолу хен чохь бен. ستة أيام لعبادتهم العجل. Ялх де ду иза, цара Ӏибадат дар бахьана долуш, иза теленкан. Иза еттан. وخدعهم في هذا الزعم. ТӀаккха хӀара хӀума аларехь уьш Ӏехийнарг كذبهم على الله. Церан буч болу куьг бу АллахӀан тӀе, حيث قالوا, цара аьллачехь ду иза, хӀара ду цара, то есть хӀун ду иза, цара буч болу куьг хӀун бу бохург ду иза, حيث قالوا إن الله وعد يعقوب ألا يعذب أبناءه. Дала дош делла Якъубана, цуьнан берашна шайн Ӏазап лур дац аьлла. То есть цара шаьш сочинить дина хӀума ду иза. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. Муха хьал хир ду аьлла хета хьуна тӀаккха, я РасулаллахӀ, кхиболчарна шуна хӀун аьлла хета, ас уьш вовшахтоьхча цхьа иза денна, цхьа шен шеко йоцуш долу де ду иза ша хиларехь. ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وفى тӀе ду хӀара, ووفيت كل نفس, кхоччуш массарна дӀаделча цо даьккхинарг, массо а адамна кхоччуш дӀаделча цо даьккхинарг, цхьанне зен дийр доцуш, цхьанне зен дийр дац иза дийнахь боху. Иза дийнахь хӀун хьал, то есть къематде ду. أي كيف يكون حال هؤلاء الأشقياء, муха хир ду хӀокху декъазнех хьал, المفترين على الله, Далла тӀе пуьчаш буч болу, حين يجمعهم الله للحساب. Цо уьш вовшахтоьхчу хенахь, царна хьесап дан, وتنال كل نفس جزاءها العادل, массо а сано шена догӀуш долу справедливый шен бекхам хьаоьцучу дийнахь. ولا يظلم ربك أحدا, тӀаккха АллахӀо цхьана, хьан Дело цхьанне зулам дийр доцуш дийнахь. روي أن رجلا من اليهود زنى بيهودية. Дийцина цхьа хьадис ду, цхьана стага жуьгташах зина динера цхьана кхечу зудчуьнца. وكانا محصنين, шиъ а стаг зуда ялийна хилла вара, зуда марехь хилла яра. وكان في كتابهم الرجم. Церан жайнан чохь, Таврат чохь الرجم, то есть тӀулг тохар дара боху, то есть вен везаш вара боху, иштта зина динарг. فكرهوا رجمهما, царна ца лиира цаьршинна тӀулгаш тоха. ورفعوا أمرهما إلى رسول الله عليه السلام, цхьаькха цаьршимма церан гӀуллакх элчане хьалаайбира. Шайн жайнахь тӀулг тоха безаш хьал ду, хӀокхеран жайнахь иштта ца хилла там бара аьлла, и вариант йира цара боху. ورجوا أن تكون عنده رخصة. Царна лиира, цуьнгахь рухсат хила лиира царна боху. أن تكون عنده رخصة, то есть и кӀелхьарвала вариант, тӀулг ца тухуш, аьтту вариант хила ца туьйсуш бара уьш боху. فحكم عليهما بالرجم, цо цаьршинна тӀулгаш тоха беза элира. فقال علماؤهم, тӀаккха жуьгтича Ӏеламнаха элира: لا نجد في كتابنا الرجم, тхуна ца карадо тхайн жайни чохь тӀулгаш тохар, ца карадо элира цара. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: بيني وبينكم التوراة, вайн юккъехь Таврат ду-кх, ائتوني بالتوراة إن كنتم صادقين, хьада шайн Таврат, шу бакълуьйш далахь. فأبوا أن يقبلوا أن يأتوا بها. Цара тӀе ца дитира, цара тӀе ца дитира и Таврат далош, хьабахка тӀе ца дитира цара. ورفضوا أن يقبلوا بالحكم. Уьш реза ца хилира и хьукма признать дан. فنزلت الآية, тӀаккха аят доьссира: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب، الآية. قل اللهم مالك الملك, ахьа дӀаала, я АллахӀ, массо а паччахьаллан паччахь, تؤتي الملك من تشاء, хьайн лаьачунна паччахьалла луш ву хьо, وتنزع الملك ممن تشاء, хьайн лаьачуьнгара и хьаоьцуш ву хьо, وتعز من تشاء, хьайн лаьарг хьалаойбуш ву хьо, وتذل من تشاء, хьайн лаьарг охьатаӀош ву хьо, بيدك الخير, массо а дика хьоьца ду, إنك على كل شيء قدير, баккъала хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. أي قل يا الله, или يالله, хӀай АллахӀ, يا مالك كل شيء, массо а хӀуманна паччахь, أنت المتصرف في الأكوان, массо а долуш долу хӀуманна тӀехь хьайн лаьарг деш верг хьо ву, تهب الملك لمن تشاء من العباد, хьайн лаьачунна паччахьалла дӀалуш ву хьо хьайн дайшах. وتخلع الملك ممن تشاء, хьайн лаьачуьнгара хьаоьцуш ву хьо. وتعطي العزة لمن تشاء, хьайн лаьачунна сийлалла ло ахь, وتذل بقدرتك من تشاء, хьайн лаьарг хьайн ницкъалца охьатаӀо ахь, بيدك وحدك جلب النفع والضر. Хьоьгахь ду, хьан куьйгахь ду, цхьаьнгахь диканиг а, вониг а дар, диканиг тӀедаийтар, вониг тӀедаийтар хьоьгахь ду, وأنت على كل شيء قدير, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву хьо. روي أن رسول الله عليه الصلاة والسلام لما فتح مكة, дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка хьаяьккхинчу хенахь, وعد أمته بملك فارس والروم, шен умматана цо дош деллера, بملك فارس والروم, Перси, Рим хьайоккхур ю аьлла, карайохур ю аьлла. فقال اليهود هيهات. Жуьгташа тӀаккха элира: هيهات, вряд ли бохург ду иза, ма бакъ дац шуна моьттург аьлла. من أين لمحمد ملك فارس والروم؟ Мичара ер ю Мухьаммадана, тӀаккха, и Перси, Рим хьаяккхар цунна мичара дер ду, уьш куьйга кӀелахь хилар цунна мичара дер ду? ХӀара мила ву, уьш муьлш бу, иштта кураллина-кх цара. هم أعز وأمنع من ذلك. Уьш чӀогӀа бу, более защищённый бу от этого, то есть шаьш шегара пачхьалкх хьаяккхийтарх дукха защищённый бу уьш. أما تكفيه مكة حتى يطمع في ملك فارس والروم. Цунна ца тоьа, хӀара Мекка ца тоьа цунна, доцуш, Перси, Рим пачхьалкх шен карадерза долу лаа а ца лаьаш, цига гӀертачул и Ӏаддитина хӀара ца тоьа цунна боху цара. Цхьа буквально перевод ца йолу хьокхахь, хӀара Макка ца тоьа цунна, нежели чем желать дориг, то есть Перси, Рим хьаяккха. فنزلت الآية, тӀаккха аят доьссира: تؤتي الملك من تشاء. Иштта и аят доьссира боху тӀаккха. ثم قال تعالى, юха АллахӀа боху: تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. تولج боху чу яккхар, вводить боху ду-кх. Буьйса чу йоккху ахь, де чу буьйса йоккху ахь, де буьйсанна чу доккху ахь. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. Дийна хӀума елла хӀуман чуьра ара йоккху ахь, елла хӀума дийна хӀуман чуьра ара йоккху ахь. وترزق من تشاء بغير حساب. Хьайн лаьачунна рицкъ дӀало ахь, цхьа счёт ца етташ, дукха ло бохург ду иза. أي تدخل الليل في النهار. ХӀинца вай ма-аллара, буьйса дийнна чу йоккху ахь, والنهار في الليل, и наоборот, فتزيد في هذا, хӀара совдоккху ахь, то есть, وتنقص في ذاك, дориг дацдо ахь. То есть буьйса яцйо ахь, де дахдо ахь, и наоборот. وهكذا يطول الليل وينقص النهار شتاء. Иштта буьйса яхло, де дацло Ӏай. وينقص الليل ويطول النهار صيفا. Буьйса яцло, де дахло аьхка. شيئا فشيئا يتسرب ظلام الليل إلى وضاءة النهار وبالعكس. Жим-жим, شيئا فشيئا, жим-жимма, кху буьйсан бода чу болу, إلى وضاءة النهار, дийнан серло чу болу. وبالعكس, и наоборот. فيطول النهار ويقصر, тӀаккха де дахло, дацло. وهذا دليل القدرة الباهرة, хӀара далил ду АллахӀан ницкъ чӀогӀа хилар, цуьнан хаза ницкъана далил ду хӀара боху. ويخرج سبحانه الحب من الزرع. АллахӀа сийла цӀена ву иза, зернышко, буьртиг арабоккху цо, من الزرع, дӀайийна йолу посев чуьра. والنخلة من النوى. ТӀаккха пальма арадоккху цо, тӀаккха косточки, иза ша финик чуьра косточка. والبيضة من الدجاجة, хӀоа арадоккху цо котам чуьра. والإنسان من النطفة, тӀаккха из капельки стаг, адам арадоккху цо, وبالعكس, и наоборот. وهكذا تتولد الحياة من الميت إلى الحي. Иштта, тӀаккха жизнь зарождаться до, من الميت إلى الحي, елла хӀуманах дийна хуьлу иза, дийна хӀуманга. ومن الحي إلى الميت, и наоборот, из дийна хӀуманах елла хӀуманга. في دورة دائبة دائمة. И в этом обороте, دائبة, болх беш йолу, دائمة, даимна, даимна. وسبحان المبدع الحكيم. ЦӀена ву иза хӀума кхуллуш волу, хьикмате волу АллахӀ. ХӀокхахь жимма хало хьовзийна дийцина ду, иншааллахӀ, кхетта вай. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Бусулчу наха ма лоцийла керста нах шайн накъостий, бусул нах Ӏадбитина. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. И динарг мел валахь, то есть керста нахаца гергарло лелош мел валахь, فليس من الله في شيء, АллахӀан гергахь цхьа хӀума йоцу хӀума ю боху ду-кх иза. АллахӀ воккхавелла долу хӀуманах хӀума йоцу хӀума ю и боху ду. АллахӀ ву цхьа а вуьйлуш стаг вац, кхин цхьа а весвеш стаг вац боху ду-кх иза. أي احذروا يا معشر المؤمنين, ларло хӀай бусулба нах, صداقة أعداء الله, Делан мостагӀашца гергарло леладар, цаьрца дружить дар. فلا تتخذوهم أعوانا وأنصارا, церан шайн накъостий ма бе, توالونهم, цаьрца гергарло лелош, من دون إخوانكم المؤمنين, бусулба нах Ӏадбитина шу вежарий. ومن يوال الكفرة, керста нахаца гергарло лелош мила валахь, فقد خالف شرع الله ودينه, цо дуьхьал дерг дина АллахӀан динан. وليس بمؤمن صادق الإيمان, муъмин вац иза бакъдолу ийман долуш. إلا أن تتقوا منهم تقاة, шу церах кхоьруш дацахь боху. То есть ларлуш цхьа варианташ лелор ю ахь боху. أي إلا أن تخافوا شرهم وأذاهم. Шу церан зенах кхоьруш нагахь санна дацахь. فتظهروا لهم المودة باللسان, аша тӀаккха безам гойтур бу царна шайн маттаца, دون المحبة بالقلب, даг чохь дезар доцуш. لأن هذا من باب مداراة السفهاء، كما قال عليه الصلاة والسلام. ХӀунда аьлча хӀара долла делла иза главы боху ду иза, хӀокху теман юкъадохуш ду и боху ду иза. من باب مداراة السفهاء, хӀара хӀун боху ду, مداراة السفهاء боху, Ӏовдалчу наха Ӏехош лелош долу хӀумаш цу юкъадохуш ду и боху ду. То есть уьш безаш вац хьо, хьайн цхьа хала вариант нисъелла, тӀаккха хьайн иза кӀелхьарвалар бахьана долуш цхьана моменташ лелор ю ахь боху. كما قال عليه الصلاة والسلام, элчано ма-аллара: إنا لنبش, вай доьлу боху, أي نظهر السرور, то есть вай самукъадаьлла хилар гойту вай, في وجوه أقوام, цхьана нехан дуьхьал. وقلوبنا تلعنهم, вай дегнаш царна неӀалт гӀуллуш долуш. То есть иштта моменташ ехкача хӀума дац, и мегаш хӀума ду иза. Но даим иза хӀуманна кӀелхьара ваха веза боху дац, и цхьа наг нислуш йолу моменташ ю уьш. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. АллахӀо ларло боху шуьга Шех, وإلى الله المصير, АллахӀе дерзор долуш ду шу. Шех ларло боху ду, Шен Ӏазапах ларло боху ду. أي يخوفكم الله عقابه الشديد الصادر منه تعالى. АллахӀо кхерам тосу шуна шен наказаниех чӀогӀа йолу. الصادر منه تعالى, цуьнга АллахӀигара ара йолуш йолу наказание ю иза, لا عقابا من غيره, кхечуьнгара наказаниех ца кхоьруш боху. وإليه جل وعلا وحده مصيركم ومرجعكم. Цуьнга цхьаьнга шу доьрза меттиг, шу дерзар ду, فيجازي كل إنسان بعمله, цо массо а адамана бекхам бийр бу цуьнан Ӏамале хьаьжжина. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.